Siema. Zobaczcie, jakie ja zauważyłem różnicę, biorąc do ręki pierwszy raz rewolwer TR50 w stosunku do jego poprzednika, rewolweru HDR50. Oba rewolwery wyglądają podobnie, ale jednak na pierwszy rzut oka widać, że to mylne wrażenie. Na początek przypomnę, skąd różne nazwy. Pierwsze generacje miały przedrostek Home Defense, a nowsze drugiej generacji otrzymały nazwę Tactical. Wzięło się to stąd, że producent wprowadził standaryzację w nazewnictwie dla modeli T4E. I tak, HDS, HDP, HDX czy HDR od teraz są znane pod nazwą TS, TP, TX czy TR. Nowa generacja w stosunku do starej zyskała trochę więcej mocy, to znaczy tylko lub aż 2 joule. Oczywiście to sprawdzę. Jednak największa widoczna zmiana to oczywiście system szybkiego przebijania kapsuły CO2. W starszej generacji był system narzędziowy, czyli potrzebowaliśmy klucza typu imbus, aby odkręcić i zakręcić komorę kapsułki CO2. W nowej wersji zrobimy to szybciej i prościej, bo wystarczy nam tylko siła naszych palców. Zauważymy też, że nazwijmy to korek, znany z HDR50, zamienił się w korek zatrzaskowo-obrotowy typu click. Nowa generacja ma też minimalnie dłuższy gwint, przez co aby zakręcić i odkręcić korek musimy wykonać plus minus pół obrotu więcej. Iglica w TR50 przebijająca plombę w kapsułce CO2 ma nieco zmieniony profil zaostrzenia oraz pojawił się wewnętrzny kanalik o większej przepustowości. Moim zdaniem akurat fajne jest to, że przyrządy celownicze w nowszej generacji zyskały światłowód, co ułatwia i przyspiesza namierzanie celu, szczególnie w słabych warunkach oświetleniowych. Kolejnym bardzo dużym plusem moim zdaniem jest to, że TR50 zyskał bardziej agresywną fakturę rękojeści, co sprawia, że nasz chwyt jest lepszy i na pewno pewniejszy. Muszę dać też jeden minus. Minusem moim zdaniem są szwy łączące obie połówki obudowy. Szczególnie to widać na grzbiecie i w obrębie spustu, kabłąga. Są bardzo wyczuwalne i widoczne. Mogłyby być lepsze. Jeżeli chodzi o spust, jako jeden z najważniejszych elementów, to nie zauważam różnicy. Oba rewolwery pracują w systemie podwójnego działania, są wyposażone w bezpiecznik. Może taka mała dygresja. Fajnie by było moim zdaniem, jakby ten bezpiecznik całkowicie się chował w głównym języku spustowym. No ale niestety tak nie jest. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Jeżeli chodzi o szyny montażowe, to obie wersje posiadają ich dwie, górną i dolną. Szczególnie widoczne jest to, że w nowszej wersji górna szyna montażowa została nieco wydłużona. Może nie zauważyłem ich zbyt wiele, ale jestem ciekaw, jakie wy różnice zauważyliście. Dajcie znać w komentarzu.